Вести Дагестан. Хирасса крал миллат! Маьхачкъалирай ФМ тушриххва варахва, Дарбантлий тушрий мукӀва ва урчӀва, Хасавюртлий тушрава цащатӀай зун салам ращал Дагъусттаннал хавар бзэсса информациялул программа, дачин дурну брана Аминат Агьмадова. Режиссёрнал пултрал чӀа бур Светлана Саидгьусейнова. Владимир Васильев даврил аьрххилий ивунни Муйнакскалий. Дагъусттан Республикалул захӀматрал ва багьу-бизулул министр Изумруд Мугьутдинова хьуна бавкьунни жамятрал иширттал ссабейсса идарардал ва дакӀцӀимилул фондирдал вакилтуращал. Утти веннал валссай минна гьарта-гьарзану бусанну. Даврил аьрххилий Буйнакскалий нукӀсса Владимир Васильев хьуна увкьунни Дагъусттан Республикалул зунтӀал территориялул округирттал бугьараминнал советрал вакилтуращал ва Машук 2016-сса Ухзунил Кавказал жагьилтурал форумрай ххувхьуминнащал. Бугьараминнащал ва гьунар бусса жагьилтуращал регионналул бакӀчинал ххал бивгьунни хьхьичӀунсса проектрущаллу даврил ва агьалинал оьрмулул даражал ларай даврил масаларду. Дагъусттан Республикалул БакӀчи Владимир Васильевлул чӀурчӀав дунни вашин хасну агьалинан оьккисса ххувхьуширий. Ва жула регионналий дуллалисса давурттангу республикалул ва федерал даражалий лавайсса кьимат бивщушурий. Муния махъ ихтилат бунни Дагъусттан Республикалул БакӀчина чӀавсса бугьараминнал советрал председатель Абдуллагь МухӀаммадовлул. Мунал чӀурчӀав дунни цумацагу ва хьуна бакьурий гьуртту хьусса инсантал хӀадурну бушиврий республикалул цӀаний цащава бюхъайсса давуртту дуллан. Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал цалчимай вице-премьер ХӀажимяхӀаммад Гьусейновлулгу бувсунни регионналул багьу-бизу ва мяишат хьхьичӀунмай бансса давурттая. Мунал бусаврин бувну 2020 ккушиналсса бюджет гьисав-хъанай бушиву 1,6 миллиард къуруш арцул. 2015 ккушинал кьамул бувсса 3 миллиард къуруш арцунсса бюджет. Бюджет хъуншаврил агьаммурсса вавнугу хъанахиссар налукӀру датӀуврил даву ларайсса даражалийнай душиву. Ва республикалул БакӀчинал сипталин бусса проектирдан федерал бюджетраласса харжлугъ ита дакьаву. ХӀажимяхӀаммад Гьусейновлул бувсунни налукӀру датӀуврин бувну 2020 ккушинал гьарзабан бюхъяндишиву учительтуран, хӀакимтуран ва оьрчӀал ясси багъир давузувисса тарбиячивтурансса захӀматрал харжу сайки 6 процентрал. Мукунмалахъ хьхьунтӀиссар чан ва чанмур захӀматрал харжругу. Мийгу ккалли хъанантӀиссар 12000 къуруш арцул. ЦӀуллусса ахширул чулгъа циппа мушакъатсса ва мушакъатсса оьрчӀру бусса кулпатру къатралщаллу бангу ита дакьин кӀаккан дурну дур сайки 13 миллион къуруш арцул. ЦӀуллусса ахшиву дуруччаврилсса сфералунгу ита дакьин кӀаккан дурну дур ялуннанисса шинал сайки 11 миллиард къуруш арцул. 2015 ккушинал ита даркьуссия 8 миллиард къуруш арцул. Ялуннанисса шинал мукунна ита дакьинтӀиссар 24 школа, 26 оьрчӀал ясси багъру, 11 газрал объектру, 46 шинал объектру ва мукунна цаймигу давурду дуллансса харжлугъ, увкунни Гьусейновлул. Жамятий координатортуралгу бувсунни ТӀул ДагъусттантӀисса шанна проектщаллудан дурсса давурттая. «ТӀул Дагъусттан, тӀул шинтӀисса» проектрай бувсунни кутӀану Анна Безруковал. Мунил бусаврин бувну дан кӀаккан дурну дур 26 шинал объект, миннувагу 11 центральный округрай, 15 зунтталмур вилаятирттай. Анна Безруковал ялув бавцӀуну бур шинал агьалийщаллу байсса 48 объектрал. Му проектщаллу даврийну 6000-хъул дагъусттанлувтал шиналщаллу хьхьунтӀиссар. Хъиринмур агьансса проектну хъанай дур «Мой Дагестан. Комфортная городская среда»тӀисса проект. Мунил гьакъиравагу ихтилат бунни проектрал жамятий координатор Рукьият Агьмадовал. Му программалин бувну щаллу дан кӀаккан дурну дуссия 46 муниципалитетирдайсса 221 проектру. Аммаки тендердай арцумахъун дукьан бюхъайрийну миннул ккал гьисав-хъанай дур 225 проект. «ТӀул Дагъусттан, тӀул ххуллурдутӀисса» проектщаллудан наликӀурттайну дартӀуну дур сайки 13 миллион къуруш арцул. ЯлунчӀимур шиналгу му проектщаллу дуллан ххидантӀий дур 400 миллион къуруш арцул. Регионналул яла хьхьичӀунмур проектну хьунни тушвас школа тӀисса проектгу. Муниягу бувсунни мягӀишатрал министр ХӀажи Султановлул. Му проектран бувну регионналул шагьрудайлащар хъаву бакьин буссар ва бакьин буллемма буссар ликьявайсса школарду. Шяравалил хозяйстволул сфералуву дурсса давурттая ва дантӀи муния бувсунни республикалул шяравалил хозяйстволул министр Абдузагьир Гьусейновлул. Мунал чӀурчӀав дунни зунттадилатрай хьхьичӀунсса кӀану бугьлай бушиврив шяравалил хозяйстволул сфералуву ятту гъаттара ябаврив. БатӀаврив ахирдани Владимир Васильевлул тавакъкьув бунни бугьараминнал советравун бухла ххиминнах дуллали мунил чӀарул цала маслигӀатни бацӀаван. Минналгу макьбуллунни регион хьхьичӀуннайдан цащава бюхъайсса кумаг буллан. МахӀачкъалалив Дагъусттан Республикалул зягьматрал ва багьу-бизулул министр Изумруд МугьутдинОва хьуна бавкьунни жамятрал иширттал ссабайсса идарардал ва дакӀцӀимлул фондирдал вакилтуращал. Миххал бигьлайбиян мушакъатсса инсантурал оьрмулуву хьуна дакьлакьисса зягьмат шивуртту духлаган даврин багьайсса масалартту. БатӀаврив гьуртту шинна дунни мукунна Дагъусттан Республикалул хӀукуматрал председательнал хъиливчу ХӀажимурад Гьусейновлулгу. БатӀаву тӀайла дуклайбия чӀумул даххана шиннарду тӀисса кафейраву ва дайдирхьуна шагьрулул ялапар хъанахъисса мушакъатсса инсантуран цакӀаная цамур кӀанттайн бияннин хьуна дакьлакьисса зягьмат шивурдая бусласисса видеороликрая. Видеоролик хӀадурдурнуди аччаннал мушакъатсса коляскалай заназисса Сабрина Алиевал. Мунил ккаккан дурнудия шагьрулувусса чӀявмил идарардай коляскалайсса инсантуран аьркинсса хӀалу шиннарду дакъашиву ва хъинну зягьматну бушиву аьркинсса кӀанттурдайн биян. Мунин бувну батӀаврив гьуртту хъанахъиминнал бувсунни цала-цала пикрирду, му ишираву цукунсса къулай шинна данбурив бусласисса. БатӀаврив мукунна чӀурчӀав дунни шагьрулуву чарабахъа колл-центр тӀидайн аьркин шиврив ва микку цинявппагу мушакъатсса инсантуран багьайсса масаларду щаллу буллан аьркин шиврив. Миннивухъ мушакъатсса инсантуран азарханардал палатардав аьркинсса кьяй-кьуй щаллу даву, даххула-сулахва зунччиминнан субсидиярду ласун кумаг баву, зузи кӀанттурдал щаллу баву ва мукунма цаймигу. БатӀаврил хӀасиллу дуллай чӀурчӀав дунни ланялти хуннайсса хьуна бакьавурдайн гьуртту шиннадан шагьрулул архитектуралул, цӀуллу-сагъшиву дурччаврил, къатри даврил министерствардал чулухасса вакилтурайнгу баян бантӀи шиврив. Вай гьантрай 8 ряхра шинаву апялул хьунни Дагъусттаннал телевидениелизив 45 шинну дурсса Нажмутдин МахӀаммадович. Нажмутдин зий ийккунур цал радиолий, яла телевидениелий. ЧӀярусса шиннардай зий ийккунур ГТРК-лий хъунама редакторну. Мунал кайлув шиннаралув ита дакьайсса диркӀсартай шиннардай агьамссаннун ккаллисса информациялул программарду. Цува Дагъусттан тӀисса программарда кайлувчив унугу, му цимилагу лагайсса иркӀсар съёмкардайн цала дуллалисса даврил агьамшивугу чӀалай, муни цӀунна даврил магьиршивугу хъинну ларайсса даражалин дуцинсса умудрай. Даврил профессионалшиву тӀурча мунал ккаккан дурссар 1999-гу шинал Дагъусттаннайн дурксса зягьматсса чӀуннардай. Та миллатрал бакӀрачӀан кьини дурксса чӀумал Нажмутдиннул цала командалущал кьинилун кӀийла шамийла хасса выпускру ита бакьайсса биркӀсар. Нажмутдин МахӀаммадович ца машгьурсса журналист ва телевидениелул зузала ахъассагу кӀулссар ца магьирсса мукъулзаллуну. Мунал чичайсса оьрчӀансса дюхрансса назмурду ва хъанахъиссар авторну дуклакки оьрчӀансса постановкардал. Дагъусттан ГТРК-лул шала коллектив ва хасну Лакрал радиолул редакция цинявппагу мачча гъаннащал кӀидачӀлай буру Нажмутдин Убринский апялул шаврил кьурчӀишиву. Мунал цӀа халкьуннал дакӀурдиву мудангу личӀандисса. Утти кутӀану спортрая. Дагъусттанлув Оьмари АхӀмадов ухлай ур ацӀа хьхьичӀунсса юсирал дянисса кӀушиву дуссала чӀумуккултрал рейтингравун. Утти гъанну Американнаву тӀайла дурксса UFC-рал бийаврив Оьмари хувхьуссар Американналайсса Ян Хейнишлуяр. Ва хъанай дур Оьмарил 12-чинсса хуршаву. Цува ва журалул спортраву уссаксса хӀаллай АхӀмадовлул ларсун дур майра хуршаву. Цанниву ккалли хьуну бур архӀял бавцӀуссаннун ва шамийла ух хьуну ур. Жу бусарду цӀусса хабарду. Утти вичӀи дишара хъирийсса передачал. Хъирийсса.